Halo semuanya, selamat datang di channel Sylvia Project. Nah, di video kali ini aku bakal membahas tentang gimana caranya ubah suara video jadi chipmunk di Android. Pasti kalian pernah denger kan orang-orang yang edit video mereka, tapi suara yang ngobrolnya jadi suaranya cempreng. Nah, di video kali ini aku bakal share gimana caranya edit suara kita jadi kayak gitu di Android. Nah, di sini aku pakai aplikasi CapCut ya teman-teman. Kalian bisa dapetin aplikasinya dari Play Store. Cari aja CapCut. Nah, ini dia aplikasinya. Kalian download sama install dulu aplikasi ini di HP kalian. Oke, kalau udah kita buka aja aplikasinya. Di sini kita tap di bagian project baru. Kita masukkan video yang suaranya mau diedit. Misalkan yang ini, tap tambah. Ini suara awalnya ya teman-teman, kita coba dengerin dulu. Lo pernah nggak punya temen tuh yang, sini gue bilangin, ngata-ngatain lo setiap lo lagi dandan, katanya, ih jempol banget sih, gue sih anaknya natural, gue sih air wudhu aja udah cantik nih, maaf, tiba-tiba emang dasar karma ya, dia yang akhirnya kerempongan sendiri beli make up banyak banget, tapi kebingungan sendiri juga. Nah, kurang lebih seperti itu suara awalnya. Nah, sekarang kita coba edit aja jadi suara chipmunk. Caranya, tap aja di bagian videonya. Di bagian bawah ada beberapa menu. Kita geser. Tap di bagian efek suara. Nah, di sini ada beberapa pilihan efek suaranya. Ngata-ngatain lo setiap lo lagi dandan. Lo pernah nggak punya temen tuh yang sini gue bilangin. Lo pernah nggak punya temen tuh yang Nah, kita pilih yang tupai aja. punya temen tuh yang sini gue bilangin. Ngata-ngatain lo setiap lo lagi dandan, katanya. Ih jempol banget sih, gue sih anaknya natural. Kalau udah, tap checklist aja. Nah, jadi hasilnya seperti itu ya teman-teman, gampang banget. Kalau udah, kita langsung ekspor aja videonya. Tap di bagian tanda panah ke atas, di kanan atas, tap ekspor. Tunggu sampai proses ekspornya selesai. Oke, udah, tap selesai. Kita coba cek ke galeri HP kita. Pernah nggak punya temen tuh yang sini gue bilangin, ngata-ngatain lo setiap lo lagi dandan, katanya. Ih jempol banget sih, gue sih anaknya natural, gue sih air wudhu aja udah cantik nih, maaf, tiba-tiba emang dasar karma ya, dia yang akhirnya kerempongan sendiri beli make up banyak banget. Nah, jadi gitu hasilnya ya teman-teman. Caranya gampang banget pakai aplikasi CapCut. Nah, karena tutorialnya udah berhasil, jadi kayaknya segitu dulu aja video tutorial hari ini. Selamat mencoba!